Agartala town phano wngthu ba phataro phano wngthu, jara samung sitra khlainai rok baksa to manjagwi tongo, baksa to manjaya, o jara manjaya salsa borok bo to manjaknai. Khna di, norok hai rendi bwrwi rok bagwi no chwng hai borok rok tabuk bui bai sajago, chwla rok bai sajago, comment khlaijago. Wngkha bwswk 500 khe rinai, 1000 khe rinai, horni hajira bwswk, nini mal bwswk hinwi bui bai kisa kheno question khlaijago. Tamo bagwi obo sungjak, norok phalwi tongma bagwi chwngbo atwi khe sungjago, hamya sajago bui bai. O rang gwnang bwrwi rok kok saliya, jara samung sitra khlainai bong khe to kok sana se motoliya. O jara kwrwi nukhungni bwrwi rok bui sao rang no obo wngno baksa khlaio hwnwi sao. Hinkhe jo dunia o je asta bwrwi tongnai rok jara kwrwi nukhungni bwrwi rok bok tamo nini sak phal phalai da nukhung chalogwi tong, ri chum chumui tong, porasona khlai tong, samung chai tong. Are nini kopalo je manthai nwng obono ma tongnai, tamo nwng hamya samung khlaina ba. Obono, obo tei kunu ya, nijini sak tongthokna bagwi o buini nugwi tongmaya, buini hai chumna muchungo, kana muchungo, chana muchungo, lachiya rok nini sak phal phal lachiya. Kaham samung khlai di. Tamogwi hamya samung khlaina ba? Nong lai buisa, bong lai bong se nok sam sam dorkar. Nong hai bwrwi ni lai rendi bwrwi rok bagwi chwng sajak tongo, buji khe da, onek jona bwrwi sajak tongo. Norok hai bwrwi bagwi town, town ni agulwi tongnai jara rent tongnai bwrwi rok kaham bo, tabo hamya sajagwi tongo norok hai bwrwi bagwi. Nok baksa, baksa borok nai tongo, bwrwi rok nai tongo, jara mwtwi samung khlainai tongo, lachiya rok. Khomna tongkhai phaiwi comment khai sapai di, sab tamo sana muchung. Lachiya, bihiya bwrwi rok, lachimung tongkhai se mwtwi hingnai ba. Buini se bara bara, party o thanani, restaurant thanani, park o berainani, sal din phaikhe tei kono faltu samung kwrwi, kam kwrwi. Oro hinkhe ote khelainai. Jephuru time mano, jephuru je jaga, kon jaga thanai hwnkhe thanai, phut phut thanai, rang borom phaiba, amtwi kheno rang phai bwle.